сэсэгүүд, үнгын сэсэгүүд, үргэн талын шэмэг лэ, үри хүүгэднай энэ наһанай жаргал лэ. Жаргал лэ. Хүнэй түрэхэдэ, огторгой дээрэ үшөө нэгэн мүшэн бии болоходо, бүхы наһандань ёлоржо, наһанайнь харгы зам заажа байдаг юм гэжэ хүгшэн эжынэрнай хэлэжэ һуудаг даа. Һуудаг даа. Мүнөөдэр иимэ заахан мүшэн хүгшэнэймнай гэртэ ябарба. Ябарба. Ашамни гэрэйнгээ эзэнтэеэ танилсажа, үдэрөө үнгэрхэдөө үндыжэ, хоногоо үнгэрхэдөө хуби намайжа байг лэ. Байг лэ. Хүн боложо, хүлөө шоройдожо, гараа ганзагада, хүлөө дүрөөдэ хүргэжэ ябаг лэ. Ябаг лэ. Зай, хүндэтэ урагууднай, энэ манай шанаһан зөөхэйн тоогуур бэедээ нюур гартаа түрхижэ, хүбүүмнай тогон адли тарган ябаг лэ. Ябаг лэ. Аша хүбүүмнай хулинсаг галинсагуудшни ходо хоросожо байг даа. Зай, дурдахамни. Хайтал, Бабушка, Баатар, Асуутай, Уутай, Хүгшэн, Кузьма, Доржо, Владимир гэжэ хоросожо байг даа. Байг даа. Зай, хүбүүгээ үгэдэ оруулая. Оруулая. Баю, баю, баюхан, баабай хүбүүн бэрхэ юм. Унта һаал даа, унта һаа, унта һаал даа, унта һаа. Эрбэд, эрбэд, эрбэдхэн, эжын хүбүүн бэрхэ юм. Унта һаал даа, унта һаа, унта һаал даа, унта һаа. Энэ уулгы соогоо үдэр бүри томо боложо, баюулхада бүхы боложо, эжынгээ хүмбэеэ уужа эрхэтэйхэн, манда туһатайхан хүбүүн болог лэ. Болог лэ. Хүбүүмнай жэлтэй боложо, гэрнай һайн боложо, иимэ ехэ баярынь хубаалсахаяа ерэжэ байһан таанад бултандаа халуун баяраа хүргэнэб. Хүргэнэб. Зайгаа тайлахамнай, хайшаа асарагты. Хоноо хүндэ хүрэжэ, хүн зондоо хүндэтэй. Арад зондоо алдартай, хэтэ уг соогоо хурдан бэрхэ хүбүүн болыш даа. Болыш даа. Буряад хэһэн ороноо базаргангүй ябаарай, буряад хэһэн хэлэеэ мартангүй ябаарай. Үреэл болог. Бүлгүүдээрээ хүбүүднай.